Na say akole ye be friend say. Ai na nka me pese me de ne to me wo fa ahwalete. Wo fa ahwalete kwarin sani no hwe no wan fa me bana nto ahwalete. Mo fa ntumi ni aketoa no. Dabi unia ketoa ndem me mfa ne nto no no amobra bia apu. Sani ona nim wa pe bi to. Ni pu bi. Akole mza kom den. Gawade. Gawade. Ye be wo aduane sisi a. For fagro. Gawade. Fagro. Me classmate bi am ni ko school oboa me pa ntino me de ne beto no lawonzo lati twetwe. Ai? First name no lawonzo. Ana last name no kama minti lati twetwe. Boy, nti sa anye be frɛ no. La zingi akas wo bad da den me ne. Asimu. Wa yima na space be ne hyewi. Space di asa ka mo na di space a. Hye wo yesi wo ka se me pe yesi me wo ho adaje. Azingi anya ne ntam mesen na me de kom de me kupe bibi ni mu di mo ho agro kra dodo when one fan san kame me se and one fan san kame o ka se me ti an me ya kra ho la bi nti an ka fi so betimi abedi me ho agro